Jest wtorek, godzina 5 rano. Nie potrafiłem spać, wstałem. I zawody były w sobotę, 15 sierpnia. Byłem jedynym kandydatem w Classic fizykę. No i oczywiście musiałem wtedy zająć pierwsze miejsce. No a tak wyglądałem prawdopodobnie na zawodach, jak teraz. Ta poza już była, zapomniałem. I za chwilę zrobimy dół. A tak wyglądały moje uda